Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan memberikan tutorial cara untuk memblok seat tiket pesawat Lion Air. Oke, kita mulai saja ya. Pertama-tama kita buka dulu Google Chrome. Agak lama ya. Oke. Kita langsung cari aja web check-in Lion Air. Oke. Oke, kita pilih ini aja ya, check-in start. Oke, sudah muncul. Ini kita kasih masukkan kode booking ya, kode booking tiket kita yang kita sudah beli. Terus yang ini nama terakhir untuk nama yang berangkat. Kita cek dulu tiketnya ya. Tiketnya itu yang ini. Ini atau sama aja dengan yang ini ya. Dan Mr. Dadam. Oke, kita kasih masuk dulu kode bookingnya ya. Kode bookingnya kita kasih masuk ke web check-innya. Oke, terus namanya kita pilih salah satu aja ya. Last name-nya berarti nama huruf nama kata lainnya, kata terakhirnya. Kita pilih Nanam Ramdhani, berarti kita pilih yang Ramdhani. Kita kasih masuk di sini Ramdhani. Oke, kita search. Oke, hasilnya sudah kayak gini ya. Setelah kita ini tadi search, kita continue. Oke, kita continue. Oke, sudah muncul kayak gini ya. Kita sudah lihat di sini. Ini ada dua orang atas nama Nanang Ramdhani, Dadam. Terus ada rutenya ya. Ini dia memakai pesawat Lion Air JT, kode penerbangannya ya 798 dari Jakarta Cengkareng Soekarno-Hatta ke Makassar Sultan Hasanuddin International Airport pada tanggal 4 Februari ya, di jam 9.40 waktu Indonesia Barat. Ini dia tiba di Makassar nanti jam 1 malam. Oke, di sini kita langsung klik ini ya, personalized flight untuk ambil seatnya. Kita tunggu loading. Atau nomor kursi. Oke, ini sudah muncul ya, check in select seat. Maksudnya ambil nomor kursi. Kita pilih ini ya. Oke, ini dia ya posisi di atas pesawat, nomor kursi di atas pesawat. Ini yang tanda merah ini artinya ini sudah terisi semua. Ini sudah terisi semua, sudah terisi.
Jadi yang kosong itu sisa yang hijau. Kalau yang ini khusus di block seat sama Lion Air. Karena ini tuh apa namanya? Apa sih? Apa lagi tuh namanya? Darurat. Ya, pintu daruratnya. Jadi ini kan yang kosong sisa 15B, 15C sama yang ke belakang ya. Jadi kita pilih yang paling depan yang kosong. Nggak apa-apa yang ini ya. Jadi saya pilih ini ya. Ini yang di sebelah ini, yang A ke bawah ini adalah dekat jendela. Ini juga ya, jendela. Yang ini tengah, ini lorong ini, lorong. Jadi saya akan ambilkan nomor kursinya yang di 20A. Karena kebetulan yang mau berangkat ini dia maunya di nomor dekat jendela. Jadi Pak Nanang Ramdhani saya ambilkan di nomor 20A. Oke, save, disimpan. Oke, terus yang Pak Dadam dia di sampingnya Pak Ramdhani di 20B. Oke, kita save. Oke. Ini ya keterangannya ya. Ini keterangannya untuk available kursinya. Yang merah itu sudah full, yang available itu yang hijau ya. Oke, yang ini maksudnya ini bisnis. Ini exitnya yang ini ya. Oke, kita lanjutkan. Return ya, kembali. Kita langsung pilih check in. Ini kalau kita sudah klik yang ini berarti dia sudah tercheck in ya. Kita lihat ya. Oke, ini hasilnya ya. Setelah kita check in kan, ini sudah ada boarding passnya. Artinya itu sudah tercheck in dan nomor kursinya sudah ada. Semua sudah lengkap. Ini dia Jakarta Makassar 4 Februari jam 9.10 PM. Ini bisa kita langsung print ya. Nanti hasil printnya itu kita perlihatkan di bandara. Kalau kita tidak mau bawa tiketnya, ini bisa salah satu pengganti tiket pada saat kita bawa ke bandara. Ini namanya boarding pass. Ini udah ada namanya ya, Nanang Ramdhani. Terus nomor kursinya itu di seat 20A. Ini kode booking tiketnya tadi. Terus ini rutenya Jakarta ke Makassar. Penerbangannya JT 798 4 Februari jam 21.40. Oke, sekian tutorial dari saya cara ambil nomor kursi tiket pesawat Lion Air. Jangan lupa di subscribe ya. Oke, videonya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Sampai jumpa lagi.